Makasih ya, Bang. Ya, sama-sama, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Nyari apaan, Bang? Bang, nyari apaan? Bahkan dunia ini lebih berwarna. Supaya kita bisa do something. Itu dong. Tapi lu bener kagak dengar sama sekali apa yang diomongin sama Faruk. Nah, anak buahnya tuh. Kagak sempet, Poi. Biasaan lu mah. Ah, berarti kita teh kudu nyari tahu nih dari mana kayu yang dijadiin palang di kiosnya Pak Yusuf. Nah, cakep tuh. Buat nyari tahu mendingan kita nyebar aja nih. Buat nyari infonya nyebar. Nah, bener, nyebar, nyebar, nyebar. Kuncinya nih ya, kudu nyari tahu siapa yang ngerasa dipinjemin martil. Kakak bos, kalau masalah itu urusan beta. Sekalian juga tuh tanya ke yang jual tambang tuh. Hah. Yang belanja kemarin siapa aja tuh. Hah. Itu biar saya aja, Bang, cari tahu, Bang. Gini. Kita gerak deh, semuanya gerak deh. Kita cepet kelar nih masalah. Yuk ah. Ya. Cepetan, euy. Ya. Skrai. Bray. Jadi kita bergerak semua yuk. Ya. Ini ya Bu, mie goreng sama tepungnya. Saya terima barangnya, saya serahkan uangnya. Saya terima uangnya ya Bu. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Bu Ani. Saya mau tanya sedikit. Mau nuduh apa mau nanya? Mau nuduh kalau saya nutup tokonya Pak Yusuf? Emangnya menurut Bapak bisa itu nutup toko sendirian seorang perempuan? Gak bisa kan? Saya bukan mau bilang begitu, Bu. Bapak pikir emangnya nggak suka sama Bapak cuman saya aja di sini. Banyak Pak, asal Bapak tahu aja. Seluruh pedagang di pasar ini nggak suka sama Bapak. Makanya kalau dagang pakai aturan kita dong. Ibu, saya tidak pernah mengajak pedagang sini untuk ikutin cara saya berdagang. Pak, Bapak kan orang baru. Harusnya Bapak ikutin aturan pasar di sini, bukannya kita ikutin Bapak. Gimana sih kok malah kebalik? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Ona. Im, lu gue tungguin kagak sampai-sampai ke rumah gua. Maaf, tadi pagi rada repot. Ya. Ye, gua udah maafin. Tuh cuma 50 tuh. Iya. Gue numpang duduk ya sebentar ya. Boleh, silakan. Mau minum nggak? Enggak, gue cuma numpang duduk doang sebentar. Soalnya di rumah kerjaan gue banyak banget, Im. Kan lu tahu deh, semuanya kerjaan gue sendiri. Laki cuma kerjanya mandiin burung doang. Sabar. Iya, Im. Lu emang bisa ngademin hati gue lu sih. Beneran nih, nggak jadi minum? Enggak, gue nggak aus. Oh, ya udah. Baik banget lu dah. Gue pamit ya. Warung gue ntar ditinggal sama laki gue. Oh iya. Pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji Boim, lihatnya jangan lama-lama. Astagfirullahaladzim. Makasih, Neng. Seneng banget Pak Haji Boim. Ya udah, Neneng mau mie rebus satu ya, Pak. Boleh, bentar ya. Zalikal ladzi yad'ul yatim wala. Pak Tur. Pak Tur. Lah, lah. Apa saya? Pak Tur tuh gimana sih? Awong jaga warung kok tinggal tidur. Nah, nanti kalau dagangannya dicolong orang gimana? Kalau yang nyolong Dek Wiwi, jangankan kuenya. Artinya pun ya, kelas aku. Tangan loh. Oh, nanti kalau saya nyolong hati, saya akan dipenjara. Dipenjara sama perasaan cinta. Lagian saya juga tidak mungkin mengambil sesuatu yang bukan hak saya, Pak Tur tuh. ah. Boleh. Yanti aja yang jemurin. Nggak usah, kamu mendingan lanjut tadarusan lagi, biar boleh aja. Nggak usah boleh. Udah. Mari Pak De. Iya, Nduk. Makasih ya, Bang. Ya, sama-sama bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Nyari apaan bang? Bang, nyari apaan? Ah, jadi begini bang, beta boleh tanya-tanya sedikit. Boleh bang, nanya apaan bang? Kemarin ada yang datang pinjam atau beli martil di sini, Seng. Wah, kalau yang pinjam mah nggak ada bang. Kalau yang beli mah banyak. Banyak? Banyak. Siapa? Orang proyek bang, yang kerja di sono, rusun sono bang. Oh, rusun sana? Iya. Kalau begitu, terima kasih banyak. Kita jalan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Mantap. Yuk. Ukti, Ukti. Anda rasa di sini lebih aman. Nah, lu. Lu berdua ngapain di mari? Kan toko lu bukan di sini, di sono noh. Ngapain? Antum juga ngapain di sini? Antum kan di blok sana. Yang lagi nanya kan gue. Kenapa lu yang jawab? Ayo. Kalau mau kepo, itu jangan sampai ketahuan. Bukan terang-terangan begini. Siapa yang mata-matain antum? GR banget. Anda punya urusan pribadi, bukan urusan antum. Nah, sudah yuk kita pergi. Ada penjahat di sini. Tahu aja urusan orang, kayak nggak punya urusan sendiri. Hidupnya kurang kerjaan. Emang pantas dia jual minyak wangi. Congore pinter. Assalamualaikum Bang Suja. Waalaikumsalam. Ya. Emang ada kayu yang hilang ya? Bang Pang bisa tahu? Beneran hilang? Bener, ada yang hilang bener. Kayu kayak gimana, Mang? Nih, lembaran triplek kayak gini yang tebel nih. Hilang beberapa. Kapan hilangnya, Mang? Kalau hilangnya sih saya kurang tahu persis. Kayaknya semalam. Sore kemarin aja masih ada. Mang, coba cek deh di kiosnya Pak Yusuf, Mang. Kayaknya di sana ada deh kayunya, Mamang. Ya udah kalau gitu, ntar saya kesana deh. Iya. Makasih ya. Iya, Mang. Saya cabut ya, Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, sini Bang. Apaan? Lu tadi pagi datang jam berapa kesini? Biasa subuh, Bang. Waktu lu tadi subuh datang ke sini, lu lihat udah begitu warung Pak Yusuf? Saya juga kaget, Bang. Saya kan tetangga deket, tahu-tahu udah dipalang warungnya. Tadi pas subuh, lu ada lihat orang yang mencurigakan nggak lewat sini? Nggak lihat sama sekali, Bang. Benar? Ya Allah, masa saya bohong sih? Kalau lu lihat ada orang mencurigakan, lu kasih tau gua, atau nanti gua kasih tau Bang Apoy. Siap. Oke, kasih Bang. Oke. Mana sih tuh bocah? Makasih ya.